BJP election rally amei padopon. Sixth Schedule awareness lapen vote kerek amei along Angtong Ingti Kathar kachetongdun. Jangmi puni phai arni nong 19 Lumbajong Phonglangso pathu aklam along ta BJP election rally amei pamanpon. Labangso amei along aluhi aman apeng pen kachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen akehai Amarsing Tisso, KAAC along klembangphu bangphi an atum chetongdunsi mesen pen mei ardi padopon. Lapen labangso amei along akehai Doctor Tuliram Ronghang kaningje tekang ateng ke non kevangji MP election jongsi haidet pulote current bill ta pinangnelo, sorkar atum pilapo lapen gas ration card setame adon tin ta akejoi pensi pilapo pusi mei along lamchak pitekanglo. Diphu pen Songkor Hanse report, Time News Diphu. Dima Hasao কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি সংঘাত হোৱা নাই, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি একেলগে আছো। এটা কাৰ্বি আংলঙত, নতুন কাৰ্বি আংলঙত নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি দিনে ৰাতি চেষ্টা কৰি আছো। তাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় এতিয়া লাগিব। সন্মানীয় আই মাতৃসকল, ইয়াত মই কিছুমান ৰাস্তা ইয়াত দিব লাগিব। গাঁৱৰ ৰাস্তা। নিৰ্বাচনৰ পিছত জুনি টিমুং ডাঙৰীয়া আৰু সাংসদ হৰেণ সিং বে ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়া, আমি একেলগে আহি প্ৰত্যেক গাঁৱত, সেই মই যেতিয়া গেছ কানেকশ্যন কৰিব যাম, প্ৰত্যেক গাঁৱত যেতিয়া যাম, প্ৰত্যেক গাঁৱত যাতে পেভাৰ ব্লকৰ ৰাস্তা, ব্লেক টপিং ৰাস্তা, গাঁৱত গাঁৱত যোৱা ৰাস্তা, সেইটো যাতে হয়, তাৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিম। খালি আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু মৰম। চাওক, আপোনালোকে বেলেগ বেলেগ কংগ্ৰেছ ইয়াত ভোট খুজিব আহে, লাজ নাই নি তেওঁলোকৰ? কি কৰিব পাৰিব? APHLC চৰকাৰ আছে নেকি? APHLC চৰকাৰ নাই, কংগ্ৰেছৰ চৰকাৰ নাই। যিকোনো সমস্যা সমাধান কৰে চৰকাৰে কৰিব। ৰেচন কাৰ্ড বিনামূলীয়া যে কোনে কৰিব, চৰকাৰে কৰিব। অৰুণোদয় স্কিম কোনে দিব? চৰকাৰে দিব। গেছ কানেকশ্যন কৰি কোনে দিব? চৰকাৰে দিব। প্ৰত্যেক সমষ্টিত ডেভেলপমেণ্টৰ কাম কোনে কৰিব? চৰকাৰে কৰিব। দিল্লী আছে, নৰেন্দ্ৰ মোদী চৰকাৰ, BJP চৰকাৰ আছে, এতিয়াও আছে আৰু ভৱিষ্যতত থাকিব। দিছপুৰত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত BJP চৰকাৰ আছে। ডিফু, টিম কাৰ্বি আংলঙৰ নেতৃত্বত, তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত ইয়াত BJP চৰকাৰ আছে। সেই গোটেইখিনি চৰকাৰে ডেভেলপমেণ্টৰ কাম কৰিব। আপোনালোকে দেখা পাব, এটা বছৰৰ পিছতে ডিফু, সেই লুম্বাজং সমষ্টিত বহুত পৰিৱৰ্তন আপোনালোকে দেখা পাব, মই আপোনালোকক কৈছো। Ilitum ajirding krui pen kachesong. Hemprek kapelong pen chenglo. Hemprek amana pichun nangji ilitum. Hemprek ta komatlo nangkepipo? Government si nangpiji. Government kedo party ke komatlo? Ilitum BJP a-party. Don mangli atum, neli kaita ningkana. Hemprek longle tik ilitum sai nangne. Hemprek longle tik ilitum ington nangne. Sita 1986 a-movement ason. Hemprek ke-ang amen pen. Don rap chedam longle, cherang longle pen chenglo. Kacho-boycott pen chenglo. Hemprek ke chipri ke lason hemprek ke nangne. Hemprek ke nangji ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan. Sita Karbi Jan Among si kacho-boycott, Karbi Jan Among si kachechok kachethai, Karbi Jan Among si hem rit kachipri. Lason ma nangne don mangli atum. Ning isipet pen. Itum jongsi klemrap pen lo pulote hemprek longvekji pusi di. Kaita class pen ilitum nangtum aphan pachini. Don mangli atum. Dak Hemari Terang arong a-polling station, ladak a-PS, local committee a-president atum, pinpur along neliphan nangpi. Open stage pen chenglo, tovar pen chenglo, lapen ke latum pulo, dak thiri, thiri kedam atovar, lapen ke dak nangpilo, rong kedam atovar, lapen ke dak neliphan nangpilo, open stage, lapen ke Rongker ahem, lapen ke dak Rongker ahongphar lalo. La-an pinpur along nangpi-an, dak neli nangtum aphan nangchaklo, election jutdet te, Juni Timung pen, Amarsing Tisso MP pen nelitum vangpo, dak ani jok nangsompo pusi nangtum aphan pachinilo don marli atum. Don marli atum, apor ta dolo, Singhason along ta dolo. Sixth Schedule awareness lapen vote kerek amei along Angtong Ingti Kathar kachetongdun. Langhin constituency keparlo B Ingti arong along Jangmipo niphai 18 arni Sixth Schedule awareness lapen vote kerek amei kepaman pon amei along alohi aman apeng APHLC asong along lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar chetongdun. Amei along Angtong Ingti Kathar kaningje pon ke non kevangji niphai 28 arni ke tengne nipin pen napit arjan along vote kepi kenangsot pusi amei along than pachini pon. BJP asong atum ke keremlo pura chematha bom ta choklo pusi ningje pon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Tangte bisar alam ilitum ta to. Komatne abang mathalo jongsi. Ha, Teron hem neneng along pine la hoton hangdam nanglang, di, hoton hangdam nanglang la hopu. Kachesik tang do, hem pen bar be aphrang. Nangchesik-etlo, hala hoton, Teron hem, hoton kehang lami, ha neng along. Kachesik-etlo, pulotangte, tovar kedam ahut, bang jok nang-arju sita, nalo neng ho, pulotangte jodak yo Teron hem neng along, hoton hangdamji pu than ta kado thek ko kedi. Athema, nangli chesik ding, kemang-e pensi nangli kedam. Seta nangli kijui. Hem pen bobar bomlo, tomon pu chothang bom dam bomlo, pu lirseng lirsang nang bom dam bomlo. Thang kachesik ave, thang kemang ave pulotangte, komatne chetong, lo ke nang-arju sita, nalo oi pulotangte, jo lahai lom jo pujoi, pujoi kedi, kalima kalang di. Oh, jo lahai lom jo pujoi di. Athema thang akemang ave kijui si kevang ke. Mo dak pen ma chiru phit tahai lo, thang alam avelo lake. Konat pen dong chiru ine, natong sang amine, kopi tong ke mine thang klar ke lake. Lake akemang ave apot, thang kachesik ave apotlo nangli kijui si kevang. Pini abang ke Amarsing Tisso kehai ke kijui si non ke klemrong lo. Kalima kalang di. Election nangthurdunlo. Ne mo nanghai tanglote, Hemprek apharman ne arpong thurlok hangji. Det longri khei kesung ne pajokji pu ake, akamatha akemang avedet pulo. Oh, party along chehang jojo lo, election thur nangji pulo barom thoklo. Pi tong klem ine, konat pen dong e, mo ke ha Delhi le thang, nangchingju tahai lo, thang alam avelo. Athema thang chesik ave kedi. Thang kachesik ave. Kachesik ave apotsi, Horen Sing Bey kehai ta, Delhi dode, kaita dak Diphu si do. English pen kaningje do ho, "Freedom is not given, it is taken." Pu English pen kipu do. Karbi alam pen pulo pulotangte, det longri kachepejok ke, pu kachohang pen lo kelonglelo, to ti huna pitha ho, netum ta chepejok lang ho, Hemprek nangpitha ho, pu kelonglelo lake. Nangpipelo lake. Hadak Himanta abang pu nilun mat ba Karbi Karbak aso inglong aso ba jinso me ong tok pijan no tok puke pupelo lake. Pirthe along ke bang ko-an ma nangketong unji aphansi bang nangklempo. Son helo pirthe ke hala ke-ong atum ke la jer sober aphan ke kelang rot ke dolo lake. Apotsi kachithi do nangji pu, it is taken pu, lake kachithi do nangpo. Itum chedande pulotangte longlelo lake. Seta Karbi Anglong arlo isi hini asong atum do. Halatum nangpilo sorkar along hedi la mengkanu ason la ahemphu, ahemphu lo pu chekoidun ven lote, ong-ari pina pibon puke. Hajong hong talo lake. Pini lason nama dedi, penang atum do. Sorkar along changsungdun lok pu chekoidun ven lo pulotangte, la pibon pu chechonghok. Lake longlelo lake. Ove pharo ta longlelo lake. Lasi kachedan nangji, kachedan nangji. Ha aphrang ahut non ke joithu muchotlo. Aphrang Subhash Chandra Bose atum, Mahatma Gandhi atum, det longri kachepejok ahut ke. Pini Langhin homosti arlo, dak Dingti arong along pini ongdung arat chetonglo. Pen Langhin along, tongtin le mata ning arongpik. Dak arat ke chinghon chinghonpik. Ita so bakang hon ma theklonglo. Pini le thot sita ning sampik anlo. Lapen jasemet abang ke non election apor apot, kadokave rat aphan neli kachiningri kangtung pini dak koson ma pini dak Langhin along dak ke ilitum ke aphai ingarper apotsi dak rat atum abang cherok-toklo. Itum ta chingrumpet ek private be pulotangte itum ta Langhin pen ta, mo ke kesung ke mo ephang pupu pu ya. Laso alam chini pame apotsi dak Langhin arat ke pini dak Karbi Karbak aso kedo-an atum abang ke ning sing thing si dolo. Abang choro melo. Lasi ladak ke kaprek kaprek along kaprek arat sitame kacharlidun nangji ason do pusi neli matha he. Si konat nat ma pini ilitum ning isi kedo thekthe kasemet adim abangke dak charlidun vek nangpo lalo. Lapen dak kethur asonthot along kaprek kaprek adim ta theklonglo, lason kethur rat det rong isi pen thurjok thurjok ason dopiklo. Lasi lake kehaiji angthek lo pusi neli ahin pen ke checharlo. Athema dak laso asong along thangta pimo ave, thangta pimo ave, pin ta kopi apotsi rat det dak kachetoretlo. Lake angthek abangke pilo, rat det abang aning the abang lahelo, non Karbi Anglong ke virang apor ke nangpejokji, nangpejokji ta laso asong helo, laso aning chethe do. Lasi kedamtang MAC election ahut ta un-e chot pen, un-edetlo, la un-edet pen ta rat ke practically si vangthurong. Lake matha meme lam me mati. Ke-un-e atum along le kopisi rat kevang rong lote. Aning kethe dak dokok pulo. Si rat vangpiklo, chetopiklo, lapen non MP election aphan ta angring kemesen lo pon itum ke ning thepiklo, unvekji pusi. Te tangte isla, jasemet Tuliram Ronghang kehai lapen Amarsing Tisso kehai aphan la notice pilo, kangchekloklo hala Election Commission of India pen. Cheklo alanglitum aphan. Athema alanglitum non sorkar pen kipi agari si vekbomlang. Sorkar pen kipi atangka pensi jangthuithaibomlang. Lapen hala CM bungalow ke sorkar ahem mati. Halaso ahem arlo si BJP office pen chongdet si joining aprogram kedeng ma kedeng. Lake chokche. Lapen anparta la non lahai APHLC atum meeting dopo pulo tangte la ajo pen la Orunodoi aform keron pine ration card ala aform keron lahai si klem pen. Lake aron de aron karkan lo lake. Model Code of Conduct pangdak-et aphi ke lahai ke klem longlelo. Lake ahokpet ke Tuliram Ronghang ta kaphere. Ha Diphu an ke kachingbai nang pulo, sita alang abang ke ha Volongkom Aji Chinghong kokji pulo mati. Dak pen chingbai nang, di. Oh, dak Bing Tirong pen ke kat, dak pen katrap pen nang. An ke chingbai nang, masi dak kili paphrang ma. Lahelo ke ante election kachepate ke. Alangtum ta aphrang dokokji pu ke lake kachingbai kalidetlo lake. Unfair lo mati lake. Si Tuliram Ronghang kehai pherepik ma. Election kachepate aphan. Kachedan pherepik ma. Remhok na pu kaphere do ma. Lahelo lasi chedanji ahok hak pulo tangte, kekatji lake cheng atovar adim abang ke elongvet nangji. Race line pu do mati di elongvet nangji. Lasi lahelo election apor ke netum ta rat det tangka, la jongjung alam kiriblok kiriblok ke aphong aphong lo he, Sar J I Kathar aphan la aphong aphong lo, personal attack ason abang ke lake chokchelo. Ehem episo so ehem rit alam ke lake rat hong ke lake van nangjilo lake. Lasi hem alam rit ponang ne, rit alam hem ponang ne pu athelo mati di. Si non ason son abang ke ha hem alam apiso so alam dak rat achetai along chethan chimung rat abang ke lake amo kevangve pusi angthek lo. Hala a-ot keheno he. A character ke meme laso angthek abang klangrok. Lasi lake alanglitum methang si arje kechepehenolo. Neli komat aphan ington serlo pulo tangte la kangton abang le katherak nangji kali. Kangton kelong abang le katherak nangji kali. Katherak nangji ke kangton abang mati. Kangton abang si chokche ke ante lake. Lasi pini Sar J I Kathar le katherak nangji kali. Hala komat ma apiso so alam pen pini politics pathu-i. Halatum si therak nangpo. Lapen rat atum ta lake chekroi nangji.